Wak, komo punto, pasobra bo ta wak asina aki, no? E parti ku di dos lap òf un lap, esei ta un asuntu di VWS huntu ku BC. Ke men nan dos ta esunnan ku por disidí ku ta keda un lap òf ta bin dos lap. E parti di ZJCN anto ku Bonlap, esei ta e asuntunan ku nan tin bai na mesa. Nan por sigui wak kon den e alarashon di e kontrakt, e preisnan, e feenan ku nan ta paga, kuantu trabou nan lo sigui duna. Por tanto bisa ok, nan tin duna 40%, pues awor aki nos tur sa ku ta 80 pa 90% trabounan ku ta wòrdu duná di ZVK, ke men JCN. Ta nifiká ku por ta por bin areglo ku ta duna 40%, esei ami ta bisa algu. Pero ta negosashonnan ku tin bai tuma lugá na mesa, klaro ku nos tambe lo sòru pa nos tei i yuda wak na bienestar di e trahadó, pero nos tin ku kòrda algu si ku e señora Jansen a bisa di BHM, ku e lab lo no keda den e forma ke ta aktual. El a duna e dia ei den e reunion diferente posibilidat, anto e posibilidatnan aki ta bai keda na gobièrnu pa skohe kua di nan lo e skohe for di dje. Mi ta kere importante den tur esaki ta ku e durashon di e kontrato nobo ku ta bai keda firmá. Sí, esei ta algu importante ku mester sali na kla. Mi ta kere pa yanüari mester por sa kuantu luna e ta òf ku ta un aña e ta. Anto einanan mi ta bisa ku BC, Bonlab, BHM, nos komo sindikato tambe kaminda nos por yuda pa tur hende traha huntu pa desishonnan kai. Pasobra no por ta asina i si ku den fin di aña di 2022, novèmber, desèmber, nos ta bolbe haña nos ku e mesun situashon. Ke men trabounan tin ku kuminsá, ami ta bisa for di yanüari, pa asina de temporada stipulá ku nos haña, nos hasi nos trabou i pa bini un desishon pa nos sa kon ta bai sigui. I no e manera di tur aña haña un kontrakt, trahadónan den insidumbre pasobra mi sa ki ta bay pasa fin aña. No. Awor aki sea yega momento pa otro aña, 2022, tuma un desishon pa tur hende sa unda nan ta pará i kiko ta e futuro di Bonlab.